TV pada renak semua, apa yang mau ditonton? Huh? Iya, aku nggak bisa nonton Ipul Upil. Upin Ipin dan bukan Ipul Upil. Lu mah yang nggak baik. Biasanya Aa nonton apa? Aa mah nonton bola doang sih sebenarnya. Emak noh nonton iketan kangkung. Mana kalau nonton ngomong dewek-dewek lagi. Dan. Apa? Sekarang nggak bisa nonton TV ya? Iya ya, nggak bisa nonton TV lagi. Gara-gara disuruh pakai sebatok. Apa Dan? Sebatok, Kak. Set top box Dan, bukan sebatok. Batok mah bakal cebok dong. Iya, setabok. Ini lagi setabok, set top box. Sebatok. Ikutin aja ya. Set. Set. Top. Top. Box. Box. Set top box. Sebatok. Buset, sebatok lagi baik. Es batok dan es batok. Najong. Aku nggak bisa ngomong set top box. Nggak bisa. Lah itu bisa genengan. Itu kan contoh. Ya, kalau bantah sih bener-bener dah. Jin apa? Najong.